Kampung Bangun Sari. Kampung Bangun Sari ini masih masuk Kecamatan Bekri. Lapangan Bangun Sari, dan lapangan ini ada dulunya, namanya lapangan Raja Wali Bara, Kampung Bangun Sari, Kecamatan Bekri, Kabupaten. Tambah 6 lagi. Ini tambah 6. Iya, tambah 6 deh. Kambingnya banyak ya. Ada berapa tuh kambingnya? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ada 12 kambing. Masuk nih.
jadi petani nggak gengsi. Jadi kalau jadi petani itu nggak usah gengsi. Kalau gengsi itu kata Rizky itu nggak punya duit kalau gengsi. Ini mau anginnya gede ya. Wingi punya Pak Parno. Kambingnya 1, 2, 3, 4, 5, juga lemah lapangan aja juga. Larang anu loh, bangun sari lapangan jahit.